Bueno, estoy con el número uno, con Franco, que es para mí el number one en lo suyo, es un top. Y mira lo que se va a llevar, mira lo que se va a llevar. Otro Franco, campeón. Toma, te lo entrego ya aquí. Otro campeón. Otro campeón. ¡Uah! Otro campeón, otro niño que se va para Valencia. Para Valencia. Vaya pepinazo, vaya pepinazo. Va a aprender a luchar también, ya viene con marcas. ¿Se le puede ver la marca ahí que tiene o no? Mira, ya es que se peleó con sus hermanos ayer. Y como yo en la cara, mirá la nariz y mis ojos. Mira ahí. Bien. Bueno, un abrazo muy grande. Chao, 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 chao.